Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Oke guys, kembali lagi dengan saya Martinus Ronaldo. Jangan lupa di subscribe di channel saya Martinus Ronaldo. From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Oke guys, kembali lagi guys bersama dengan Sayutri. Halo. Lagi syuting lagu dia, album dia. Ya, permisa. Yang permisa yang ada masih di Aceh. Back 2 blog album Sayutri lah, bro. Kapan keluarnya, bro? InsyaAllah bulan 1 ini. Tonight we will fly above the sky. We are heroes tonight. Biar pakai lang klip. Selamat sore guys. Bersama lagi dengan Ayu Ayuni, salah satu artis cowok matre yang di album Jol Kedah. Nah, Ayu Ayuni sama dengan calon artis. Calon ni. Hari awak kahwin calon. Pilih lo nak tolong lo kan. Nak tolong lo nak pilih lo nombor. Kenapa Pak Sayutri? Aman. Nyo boleh agak hang macam tebak cinta. Berapa lagu? Cinta Lagunya masih 2 lagi belum syuting. Benar ke? Cinta hang betul kahwin hang. Semuanya 5. Kaset atau YouTube? Kaset dan YouTube. Nak bulu. Sukses bro, sukses. Oke, terima kasih. Amin. Kenapa Mbak? Aku ditinggalin sama pacar aku. Kapan? Tadi. Kok bisa? Selingkuh ya? Ya, aku ditinggalin di pantai. Aku tidak tahu mau pulang sama siapa. Kasihan. Nah, cari pacar baru. Aku malah aku takut terjadi seperti itu lagi. Para kru syuting DS Entertainment. Kalau nanti cewek, bang belanda belum.